hon hon aib ola januar kurbani gora no zaibo. Yián hádis ot aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, "أربع لا يجوز في الأضاحي" hoiye. Sair kisimma januar kurbani gora ki nai? Jaiz nai. Ho kisimma? Sair kisimma. Ek nombor mazé clear leng, ze theng yián, ekdom theng yián hono bol no fa. Ehón aziyar mosolar cúru óibo de muc zibá asé kurbani gora zaibo ki no zaibo. Gom gorí kéyal rakíban, no buzíyore manúic ókkole beca beci tanatani goré étalla. Tóile kurbani hoódde íba ekkán ebadot, tóile ebadot hoódde yíanoré añárattún Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre goríbolla kucíc gora foribó. Kiyólla Rosul hoódde íba ebadotor nomuna, ebadotor model, ebadotor style. Rosule za goijjé ta bos. Tóile ehón kurbanir sombonde muc hoódde íba kurbani gora zaibo ki no zaibo hoódde gile añí onoráre jaiz hoiyum. Kurbani goron muc jaiz. Jaiz de yián añí hoóidde no, khususan hás goríyore añárar Hanafi maslokor uggwá kitab, Hedaya buli hoó, zibá mani beci mochúr kitab, fekar kitab ólor bútore sobse uttom kitab. Íbar mazé ekkán cobdo ainné, ebarot ainné, "ويدخل في البقر الجاموس لأنه من جنسه". Hoódde muc hoódde íba kurbani gora zade yíanor moksod óilde, muc hoódde íba gorur jinisor bútottún, yáni goru loi muc loi ek januar, ek jinsi, mani ek dhoilla. Muc hoódde íba gorur bútore, gorur zator bútore golaiya asé, étalla muc hoódde íbare kurbani goron ki hoiyé? Jaiz buli hoiyé. Oinno añárar aslafor bútore muhaddisine ókkole, endilla fukaha ekram ókkole ki hoiyé? Muc loiyóre kurbani gora zaibo, jaiz, hono osubida nai. Kiyólla? "الجاموس نوع من البقر". Jamus hoódde muc, muc hoódde íba gorur zator bútottún, gorur kisimor bútottún. En hoiyóre ki hoiyé? Kurbani gora jaiz en hoiyé. Hétolla bóliyóre añára zodi muc kurbani goródde gile hono osubida nai, muc ki gora zaibo? Kurbani gora zaibo. Yián óilde añárar Imam Abu Hanifa rahimahullah, endilla aró oinno oinno fukaha ekram, khususan ar zodi hár kisimor Arob mamalikor, Pakistan, India, Saudi Arob, fottí ekkán elakar kissú kissú muhaddisine ókkole ki hoiyé, "الجاموس نوع من البقر", muc hoódde íba gorur zator bútottún kurbani gora zaibo, hono osubida nai. Bolke Ek minit. Muc hoódde íbare onora ere entu hoódde maincé de ere bosa goijjé de, one muc jaiz no hoiyé. Hoódde abbá buzaiyo. Muc añára hoódde jaiz buli jaiz gora, tuáñra hoódde muc jaiz no hoiyé, tanatani goró. Hotá buzile ore bade maincé buzaiyo. Te bade étalla hoódde muc kurbani goron ki ze jaiz, osubida nai. Khususan hás gorí ziín naki ahlul hadis buli hoó, endilla solofi buli hoó, itarar ulama ókkolor bútottún ki hoiyé, muc hoódde íba kurbani goron jaiz, odhikancó ulama ókkole hoiyé. Kintu kissú kissú ulama ókkole zaiyóre ki hoiyé, hoódde muc kurbani no gora gán behétor, afzol, ala beci. Kiyólla? Ítara boyan gorédde muc kurbani gora no za hoiyóre kissú kissú muhaddisine ókkole ekdom haram hoiyé de no, no goron nan ala, afzol, uttom en hoiyé de. Kiyólla? Hoódde Kuranor mazé Allah tabarak wa taala zibá cobdo bohimatul anam boyan goijjé, íbar bútore hoódde sair kisimma januar gole, khususan hás gorí, ehón Suratul Anamor ayat zibá naki hoiyé icára goijjé ziya, "ومن الضأن اثنين ومن المعز اثنين", endilla dubba, endilla ki hoó sóol, "ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين", endilla goru, ki hoó uñth. E sair kisim, muzakkar muannas óile añctho kisim. Hoódde kiyólla, ódde ítara dolil de dé, mosola gom gorí kiyá buli ítara dolil de dé, hoódde onora hoilan de hoódde muc gorur kisimor bútottún. Ítara hoódde muc gorur kisimor bútottún de, bútottún no de yián onora fottí zone hoiba. Kiyólla, hoódde añárar Hanafi maslokor uggwá kitab, Dorre Muktar hoiyé uggwá fotuwar kitab asé. Toi íbar mazé ainné de, hoódde muc hoódde íba hoódde muc loi goru loi ek zat no. Kiyólla? Ze honó uggwá maincé, "ولا يعم البقر الجاموس", hoódde goru muc, muc gorur bútore cámil nai. Kiyólla cámil nai de? "أي فلو حلف لا يأكل لحم بقر ولا يحنث بأكل الجاموس". Ítara boyan gorédde hoódde muc goru ek zat no de yián onora hoiba. Hoódde honó uggwá maincé goru gusto no háim buli hoi song goijjé. Mesal, añí Allar kosóm gorí hoódde ki goru gusto no háim. Engko for example, uggwá maincé song goijjé. Tóile manúic íba zodi mucor gusto hádde óite gile, manúic íba hána soibo né, yáni manúic íbar song báñgibo né, koffara diya foribo né, añára fottí zone ki hoiyum no foribo. Keén hoó ze? Uán opar buzái diba. Uggwá maincé goru gusto no háim buli hoi song goijjé, mucor gusto háiye, íbattú koffara diya foribo né? Hoódde no foribo. Kiyólla no forer? Tuñí ehón hoilé de muc loi goru loi ek dhoilla buli hoór. Tóile muc loi goru loi ek dhoilla óile, dóro añí dola goru háiye, dola gorur gusto. Añí goru gusto no háim buli hoi song goijjé, hala uggwá goru gusto háile mottón añáttu ki gora foribo? Zentún goru dé táile ki gora foribo? Koffara diya foribo. Tóile yá goru loi muc loi zodi tuáñra ek dhoilla hoódde óite gile, tóile mucor gusto háile tó koffara diya foribo. Kiyólla goru loi muc loi ek dhoilla hoódde no ni? Tóile ene buzá zadde, goru loi muc loi hoódde ek dhoilla no. Iín honnúa diba naki dusra añárar opposite, ziíne naki mani kurbani muc gora uttom no hoiyé tará juab didde, hoódde Hanafi maslokor, añárar Hanafi maslokor uggwá fekar kitab, endilla Dorre Muktar mazé aiccé de, ze honó maincé hoódde goru gusto no háim buli song goijjé, manúic íba zodi mucor gusto hádde óite gile manúic íba hána soibo kiyólla, hoódde goru loi muc loi ore ek dhoilla no. Ki hoiyé? "لأن الناس يفرقون بينهما". Manúic ókkole goru muc ore ek zator bútore cumar no goré. Ek. Bari gorí añí diyan ekkán dahái diba. Dui nombor mazé hoódde goru goru loi hoódde zuzza de. Milamil óde. Muc loi goru loi honódin zuzza asé né? Nai. Ek nozor íba. To mane bec kom dahár dite raba. Hoódde hísabe hoódde goru loi muc loi hoódde ek dhoilla no. Tin nombor mazé hoódde hon daktor loi, tuáñr hoódde diabetes ba bibinno dóronor biyaram, hoódde goru gusto no háiyo. Mucor gusto hái fariba né? Hoódde fariba. Tóile mucor gusto loi, goru loi zodi muc loi ek dhoilla, mucor gusto ki hái no faro? Goru loi muc loi ek dhoilla óile to borabor hái faitta. Tóile buzá zadde daktor loi mazé goru loi muc loi ek dhoilla no. Tin nombor mazé hoódde bosobas, goru táke hoódde muc táke hoódde. Muc táke hoódde fúlar mazé, fanir mazé, hosrar mazé, goru táke hoódde saista sab zagar mazé, tákar mazé bec kom. Hoódde sair nombor mazé hoódde sokol surot bec kom. Cíng, sam, háiye, mani ítara bibinno dóronor kuare goru loi muc loi ore doccán ki daháiye, tafawut bec kom daháiye. Tóile mot hotá ítara hoódde no goron nan bála, kintu ze zagar mazé muc nai, hé zagar mazé, goru nai, hé zagar mazé gora, tará yó hoódde ki jaiz. Ala kulli hal, za óuk, Tanatani no diban, mosala hoiyan zani rakíba de. Aijja añára zani no rakí, yián ore no buzí buzí tanatani di. Hétolla hoiyum de muc kurbani gora jaiz, automatic hono sonde nai. Kintu kissú kissú muhaddisin ókkole, fukahaye keram ókkole, no goron nan bála beci hoiye, kiyólla hoóde goru loi muc loi ek zator bútore no en hoiye. No de yiánor dolil, ekka ura añára fúni. Te ek zomoi zak, ikká no zai, tóile muc ki gora zaibo, kurbani gora zaibo, hono osubida nai. Aijja ar dui nombor masala óilde, tóile muc goru ziín niki añára kurbani goijjum, ho bosóijja ma ówa foribo. Goru ók, muc ók, sóol ók, dubba ók, ho bosóijja ówa foribo. Tóile yiánot bari ówa foribo de, kurbanir januaror umor, uñth, eçé to nai, tók no tók, uñth ki ówa foribo? 5 bosór ówa foribo. Uñth hodiba ho bosór ówa foribo, kurbani jaiz óite, kurbani sóhi óite, 5 bosór ówa foribo. Goru ho bosór ówa foribo? Goru ziba siba 2 bosór ówa foribo. Goru kurbani jaiz óite 2 bosór ówa foribo. Báñgor goru uggwá saiyó faiyó engori loi no fariban. Onottu tahakik gora foribo. Iba kurbanir bútore goille ki no goille, zodi 2 bosór no óite gele kurbanir bútore goru no goille. Hétolla buli goru ho bosór ówa foribo? 2 bosór ówa foribo. Dubba, sóol, diniyo ek zat. Dubba, sóol, ende januar bec kom bec kom, sokol bec kom bec kom, kintu hukum ek dhoilla. Dubba udda sóol 1 bosór fura foribo. Ho bosór fura foribo ze? 1 bosór fura foribo. Tóile mot hotá óilde kurbanir januar ziín niki asé, uñth, goru, dubba, sagol, bihís, muc. Tóile e kisimor januar iín boc hoi bosór ówa foribo? Óde óde muc o gorur bútore gatala mucor boc hoddúr ówa foribo? Óde óde 2 bosór ówa foribo. Tóile uñth 5 bosór, muc goru 2 bosór, sóol dubba 1 bosór. Tin nombor zaiyóre masala. Te huzur, añára uggwá hádis fúni de endilla, zodi duwá dat fútti de óite ki de, ei januar iba kurbani gora zaibo buli hoór. Tóile duwá dat hoór diba maze bosór no dóre, hádisor maze boyan goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallame, "La tazbahu illa musinna." Muslim Shorifor hádis, Abu Dawudor maze riwayat, Muslim Shorif 1963 nombor, endilla asé ki hoó, Abu Dawudor maze riwayat 2797 nombor. Añára fúni de, "La tazbahu illa musinna." Tuáñra no goráiyo, kurbani no goráiyo, illa musinna, musinna hoór. To musinnar mani goijjé de dat, du dat ola. Tóile du dat ola januar kurbani gora zaibo buli hoór. Tóile ehón tóile indama boc furai no foribo. Tóile boc fura no foribo, yián saá no foribo. Zodiyo ze hono januar zodi duwá dat ki óiye de óite gele, fútti de óite gele, du dat ola januar kurbani gora zaibo kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Illa an yu'sara alaikum fatazbahu jaza'a min ad-da'n." Zodiyo tuáñrattu zodi ki hoó, dui dat ola januar zodi fa muckil ódde óite gele, hé surotor maze tuáñra ki gorí fariba? E jaza'a min ad-da'n, yáni de asé dubba, sóol, 1 bosór za dat no tók goi, 1 bosór fura yián kamel mukammel óiye, tuáñra endilla januar ki gorí fariba? Hom fokke kurbani gorí fariba. Hétolla hoiyum de ze hono januar loi bec maze zodi bosór héyal no táke de óite gele dat saiba, dat zodi fútti de óite gele hoó, hom fokke duwá dat fura foribo, duwá dat fútti de óite gele januar ibare ki gora zaibo? Kurbani gora zaibo. Sahe boc hoddúr óibo ita héyal tók goi no tók goi. Dui dat asé, boc fura giyé goi. Kiyór maze ya? Uñth, goru, sóol, dubba. Inor maze dui dat ówa foribo, zodi dat duwá no fure de óite gele, boc fusár lowa foribo, dat eggúa no tók, boc fusár lowa foribo, zodi keliyar boc hoiyé dur furai de óite gele, kurbani gora zaibo. Te yar fore zaiyóre, tokriban sair nombor maze zaiyóre, hon hon kisimor januar kurbani goille no óibo, hon hon aib ola januar. Kissú maincór dur maze asé, thiañ loiyóre asé ki, guñça cíng cúru utte utte gujja foijjonto báñga, les gujja foijjonto hára, ebbere leça óite óite ebbere de asé, fire same bazi giyé goi, lenge beçi no fare, endilla endilla hoto januar manúic ókkole ki gore, kurbani lelo. Alhamdulillah, odhikancó kurbanir januar maincé beci fosondida, cúndor lage, kúci lage, héndilla lo. Kissú kissú maincé thiañ saire ki, ebbere fára gain gai guru goi boi táke. Mane ze, toi hon hon aib ola januar kurbani gora zaibo. Yián hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Arba'un la yajuzu fil adahi" hoiyé. Sair kisimma januar kurbani gora ki nai? Jaiz nai. Ho kisimma? Sair kisimma. Ek nombor maze clear leng, ze theng yián, ekdom theng yián hono bol no fa. Kurbani januar sairgán theng asé, goruttún sairgánottún ekkán theng endilla ói giyé goi, clear lula madur, yián hono bol no fa. Hál botta hono ekkán maze agat háiye, agat háiye hálka lenga, kintu yián maze bot diyo rahi mari fare, osubida nai. Bekka dagat diri, kintu clear mazur theng ekkán, endilla lengera ki januar ki gora no zaibo, kurbani gora no zaibo. Dui nombor maze bere sokto biyaram januar. En biyaram óiye de ze biyaram bere mani lori sori no fare dilla januar. Mane ze, in sair kisimma, fañs kisimma hoiyé de bútore beci sokto biyaram januar ki gora no zaibo, kurbani gora no zaibo. Tin nombor maze zaiyóre, ebbere sók uggwá clear hána. Ama aiccé de no, clear uggwá engori sibi dile, hono adab dile, ekdom kessú no deké sók iba. Ek sók hána, dinwa hána ók ba eggwá hána ók, clear zodi sók hána ók de gele ki gora no zaibo? Januar iba, aibdar januar kurbani gora no zaibo. Kiyólla kurbani hoiyé de beci muhim ibadot, yián maze aibdar januar ki gora no zaibo, kurbani gora no zaibo. Sair nombor maze ebbere en bura, en ebbere ói giyé de. Ebbere cóiti, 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 same fire háddi loi tolfet loi kora bazi giyé goi. Háddi bazi giyé cúda hána dar. Héndilla hoto maincé kurbani januar ana de dehá za. Héndilla januar kurbani gora no zaibo. Zinor nolar fañs cói zaga hoto maincé ya, nolar fañs de haza hoto, héndilla leça fusa cúana, héndilla januar kurbani gora no zaibo. Yar fore zaiyóre han hára, nak hára, les hára. Inor maze saiban de bec bák zodi hára ódde óite gele, héndilla januar dóro mesala to han asé, hanor tin borator dui borat clear hára, les asé tin borator dui borat clear hára, héndilla cíng asé cíng dui borator tin borator dui borat clear hára, mane gujjan asé, endilla aibdar januar, ino ki gora no zaibo? Kurbani gora no zaibo. Kurbani hoiyé de ekkán ibadot, sunnot Ibrahimiya, fottí zonottún za faro ta cúndor boli, thatta fatta, Rosul sallallahu alaihi wasallame kurbani januar, kurbani goittó de bole ze, beci ebbere ronzun saiyóre, añí goto háftat hoi sókottún hala, añçuttún hala, kurittún hala, añçe de hala di, boiye de hala di, saá de hala di, endilla hoi de hádis direct. Héndilla beci mec mec ebbere, illa ki goribo de, kurbani goribo de. Tatala kurbani januar, aibdar januar kurbani no goribo. Te yar fore zaiyóre fañs lombor ma tokriban, hono uggwá januar kinilam, ba añí hono uggwá manúic di feçailam kini ainní. Kurbanir januar kini ainné de, kini aní bade zahér ódde kurbanir januar ibár mazé ki asé? Aib asé. En aib asé, ze aibor zoriya kurbani gorá no za. Héndilla ekkán aib zahér ói giyé, te ehón añí ken goijjum? Yián mazé tóile duiyan hotá kiyal raká foribó. Eggúa maincé kurbani januar uggúa bazarottú kinné, kini aní bade saádde kurbani januar ibá ba leng, ba suk uggúa hána, ba ebbere beleça fusa, ziyán kurbani gorá no za, ba beci sokto biyaram. Te en ódde gile manúic zodi gorib manúic, zibáye kurbani januar híba bade ar uggúa kini aníbolla cokti, tokat, istitaat nai. Aimmaye muhaddisin, fukaha ekram ókkole ki hoiyé, manúic ibáye zibá ainné ibá goríbo, ibálla bóli ibá wajib. Ibálla ibá ki ói giyé? Wajib. Kiyólla ibá ar uggúa kinibolla nai de, zibá ainné ibá ibálla goríbo. Zodi maldar tiañ foicá wala manúic ódde óite gile, ze manúic kurbani januar kini anonor fore zodi aib zahér óiye, ze aibor zoriya kurbani gorá no zaibo, tóile manúic ibáttun kurbani januar ki gorá foribó? Ar uggúa, mane ze aib sára januar, muta taza menmecca, héndilla kurbani gorá foribó, manúic ibálla bóli ar uggúa anon wajib. Kiyólla? Ibáttun sombot asé, doulot asé, tólla. Tóile ze manúicottú doulot asé, manúic ibáttun zodi anonor fore hono aib zahér óiye, manúic ibáttun ki gorá foribó? Dubara ar uggúa aib sára januar kurbani gorá foribó. Gorib ódde óite gile zibá ainné ibá kurbani gorí félaibo. Yar fore de añára beci mochúr ekkán hotá, kurbani goré de manúic iíne, kurbanir san ulibo de yián tuite kurbanir januar zobo gorá foijjonto, hoto kura fai, halal januar zobo gorai no fare. Honó asé de añára dehá de. Ze hono manúic kurbanilla erada goijjó ba no goró, kurbanilla erada goillé hono osubida nai, no goillé osubida nai. Kurbani goríballa erada goijjó de tará to goríba kurbani, osubida nai. No goríba zodi cokti tokat nai, kurbani no goríba erada goijjó de tará yó halal zedún januar asé, ibá goru ók zobo gorai hái fariba, ibá sagol ók zobo gorai hái fariba, ibá kura ók zobo gorai hái fariba, hono guná nai, hono guná nai. Ere beci maincé mochúr ói giyé de endilla de, hóde kurbani goríle, hás gorí kurbani gorí de tará, san ulle de yián tuite hóde, kurbani januar zobo gorá foijjonto hono hóde, kura fai zobo gorai no fare hóde guná. La wallah, Allar kosom, bilkul hí misá hotá, hono mikká nai yián. Ekbare hono mikká nai. Kintu kurbanir din, zedin kurbani goráiba yá, hédin fozoror nomaz fori ore kurbani januar zobo gorá foijjonto, héçe yó zobo gorai fariba, kintu kurbani no óibo, kura zobo goraile kurbani no óibo, háñs zobo goraile kurbani no óibo. Ar kurbanir idor nomazor age, tui zodi goru zobo goraile kurbani no óibo, muic zobo goraile, kessú zobo goraile, zin zobo goraile, zobo goraile halal januar, kurbani no óibo, kintu inor gosto hon halal jaiz, guná nai. Hotá gún gorí kiyal raikkón. Tóile ze hono maincé kurbani goríbolla erada goijjó ba no goró, ítara 10 din inor mazé halal focu faki zobo gorai hái fariba, osubida nai. Yahá tok ke kurbanor din binna foijjonto zodi zorurot zodi kura fai zobo gorá fore de gile jaiz, guná nai, kintu kurbani no óibo ibá. Kurbani hóde idor nomazor fore gorá za. Hétolla bóli ore gom gorí kiyal rakiban, hono osubida nai. Kiyólla? Zodi قربانی کے گوشت کے تین حصے کرنا کیا سنت مبارکہ ہے؟ سنت مبارکہ نہیں ہے، لیکن سورۃ الحج میں یہ اشارہ ملتا ہے کہ جو حج کی قربانی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب اللہ کے نام لے کے نحر کرو اونٹوں کو اور یہ اپنے پہلوؤں پر گر پڑیں، تو پھر اس کے گوشت میں سے خود بھی کھاؤ اور مسکینوں کو بھی دو، سوالیوں کو بھی دو، اور جو سوال نہیں کرنے والے غریب، ان میں بھی تقسیم کرو۔ تو اس کی بنیاد پہ کہا گیا کہ خود میں مراد خود اور آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں، تو دو حصے یہ بن گئے، اور تیسرا آپ نے مسکینوں اور غریبوں میں کرنا ہے۔ یہ اجتہاداً ہے سب کے نزدیک۔ آپ سارا خود بھی کھا لیں تو جواز موجود ہے اس کا، لیکن بہتر یہی ہے کہ تین حصے کرنے چاہیے، جس طرح قرآن پاک میں اشارتاً ذکر ہے، اسی کو فالو کرنا چاہیے۔ اور اس میں تین حصے یہ نہیں کہ سب سے بہترین اپنے پاس رکھ لیا ہے اور سب سے ناقص دوسروں کو دے دیا ہے، یا جو امیر رشتہ دار ہے اس کو اچھا بھیج دیا، غریب والے کو دوسرا بھیج دیا۔ تو اس طرح کا معاملہ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ لوگوں کے لیے پسند کریں۔ پھر وہی آیت جو بار بار آئے گی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کبھی بھی نیکی کے اعلیٰ درجے کو نہیں پا سکتے جب تک کہ پسندیدہ چیزیں اللہ کی راہ میں قربان نہ کر دو۔ ٹھیک ہو گیا؟ اسلام میں ہم ذبح کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے، کئی شرائط ہیں کہ چھری تیز ہونا چاہیے، جلدی سے کرنا چاہیے، ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہیں کرنا چاہیے، کئی چیزیں ہیں۔ سب سے اہم ہے کہ جب آپ ذبح کرتے ہیں تو آپ تھروٹ کو اور ونڈ پائپ کو کاٹتے ہیں اور vessels of the نیک، جو گردن کے جتنے ہیں ویسلز، اس کو کاٹتے ہیں، لیکن اسپائنل کارڈ کو، جو ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کو آپ ہاتھ نہیں لگانا چاہیے، کیونکہ جب ہم ذبح کرتے ہیں، ونڈ پائپ اور یہ گلے کو کاٹتے ہیں along with the vessels of the neck، heart pump کر رہا ہے بلڈ، دل ابھی تک چلتا ہے اور خون بہہ جاتا ہے۔ اگر ہم ریڑھ کی ہڈی، اسپائنل کارڈ کو ڈیمیج کریں گے تو جو نرو جو دل کو جا رہی ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے، there can be cardiac arrest، دل بند ہو سکتا ہے۔ جب دل بند ہو جائے گا تو سارا خون جسم میں رہے گا۔ تو ایک ضروری چیز ہے کہ جب ہم ذبح کرتے ہیں تو یہ جو ونڈ پائپ کو کاٹتے ہیں، تھروٹ کو کاٹتے ہیں، ویسل کو کاٹتے ہیں، اور دل ابھی تک کے خون کو پمپ کر رہا ہے باہر۔ ہمارا مین مقصد ہے کہ خون جانور کے جسم سے باہر جائے۔ آج سائنس یہ کہتی ہے کہ خون is a good medium of germs and bacteria۔ خون کے اندر جراثیم رہتے ہیں، ٹاکسن رہتے ہیں، بہت سی بیماریاں رہتے ہیں، تو ہم سائنٹیفکلی اس خون کو بہنے دیتے ہیں۔ اور لوگ کو غلط تصور ہے کہ جب ذبح ہوتا ہے تو جانور تڑپ تڑپ کے مرتا ہے۔ حالانکہ جب ذبح ہوتا ہے تو جو خون کا ویسل جو دماغ کے اس بھاگ کو پہنچتا ہے جس سے درد کا احساس ہوتا ہے، وہ بند ہو جاتا ہے۔ تو جانور سکون سے مرتا ہے، اس کو درد کا احساس نہیں ہوتا ہے، کیونکہ خون جو دماغ کے حصے پہ جا رہا ہے جس سے درد کا احساس ہوتا ہے، وہ بند ہو جاتا ہے۔ میں یہ جانتا ہوں کہ جانور تڑپ تڑپ کے مرتا ہے، وہ تڑپتا ہے درد کی وجہ سے نہیں، کیونکہ خون کم ہونے کی وجہ سے scientifically muscles contract and relax، خون کم ہونے کی وجہ سے وہ مسل کانٹریکٹ کرتے ہیں اور ریلیکس کرتے ہیں، اسی لیے جانور تڑپتا ہے، درد سے نہیں۔ حالانکہ جھٹکے میں کئی بار جانور 2، 3، 4 گھنٹے بعد مرتا ہے اور بہت درد کے ساتھ مرتا ہے۔ تو اسلامک طریقہ سلاٹرنگ کا ایک دم सही तरीका है, साइंटिफिक।